Twi mokolni kwpalni phaiwi kolom twi mokolo kwlai tongo yogo. Tei haiphano chwng himlai tongo. O jaga o baksa chini Tiprasa takhukrok, jara chwngno kebengnairok, dophano kebengwi career swnamnai hinwi uansuknairok, dophano against o sawi nai, kubuni selengwi nai, sakni career no swngcharnai hinwi uansuknairok, norokno kaisa kobokmung, kaisa swngmung. Norok je kebenglai tongo, mayung sinjani kok sai tongo, mayung khe sinjani kok sai tongo. Hinkhe ang oro sana muchungo, ang khe sinjo, ang sinjo se yoknani muchungmani choba khaimani hinkhe nwng mayung le tam khai tong, nwng mwsa le tam khai tong, mayung mwsa le tam khai tong, sinjo se chobani bagwi nongkhormani hinkhe. Ar tei kaisa kok, jara social media phainai kwnwi kwtham Tiprasani choba khai tongmaya, bui choba khaimano kebengwi manai, hamya sai mannai. O borok rok mayung bo wngwi maya, mwsa bo wngwi maya. O borok wngkha swngnai jatiyo pranini ontorbhukto. Swngnai jatiyo prani rok kuno din mayung mwsa wngwi maya. Norokno bono kobokna muchungo. Kubuni dophano kebengwi mani reason tongo. Kubuni dophano bwtharnani chatiyokmani reason tongo. Kubuni dophano lama pairi khibnani target namani chatiyokmung tongo. Norok jara Tiprasano kebengnairok, ano kebengnairok ta uansuk di. Noyan Basi Jamatia no nosto khai mankha, Biswa Debbarmano bwthar mankha, Bikram Joy Rupini haino bwthar mankha, kwbangma leader kaham kaham no aswk rwi khib mankha hinwi ang hai leader Tiprasani bagwi choba khainai no bwtharwi manwi nosto khainai ta uansuk jai se ang norokno kaham khe siniwi se. Lukurok kaham khe sinio. Sinna nangnai. Sinna nangnai. Ang jara kubuni dopharok ano pai khibinani target nanai. Borok bai norok bo jogajog tong hwnwi ang kha khaiwi se. Norok borok bai jogajog hwnwi ang kha khaiwi se. Norok borok bai jogajog kwrwi hwnkha khe ano pai khib thani, norok khibnani chokrantoni thani, noni yak kwrwi hwnkha khe norok aswk khe ano hamya saglak. Noni joto step by step comment, tei norokni joto step by step activities ang follow khai tongnai se. Dophani bagwi jere thwi man hwnkha khe, dophani bagwi kebo busu rok hogwi ni, sapulwi ni, sagwi ni, lai mani hinwi uansuk jai se. Busu jesuk phano kolom tong hogwi ni kakhre bai ri mani hinwi uansuk jai se. David Murasing kiriya! Norno David Murasing kiriya ai se. David Murasing kiriya norno. O lama o kosto khainai himwi nai satung satung himwi nai nang ma se hinwi nai himwi tongmani o jaga o norok jamai khe khaimani. Bwkha o rongo, bwkha nango. Norok posuni jonom wngwi nai, bwkha holongwi nai, mai khe bai khe bwkha phaima kha. Salsa phainai hinwi bugi nai phidi ang bai. Salsa mai se tongwi nai phidi. Salsa lamayo yongkha bai warjagwi nai phidi se.